Hola, ¿qué tal? Estamos aquí en otro vídeo de Ark con las aventuras del hombre cangrejo. Vamos a entrar y lo dejamos que habíamos tameado un raptor. Bueno, de momento el raptor se quedará en casa hasta que podamos hacer la silla. El objetivo de hoy, a ver si podemos subir a nivel 15. Si podemos subir al 15 y quizá ya notar la silla del raptor, si no recuerdo mal. Y bueno, y cosa importante es empezar a craftear ya el mortero y alguna cosa para dentro de casa ya. Si podemos hacer la cama, también sería interesante. Por eso, si morimos varias veces, no tenemos que estar haciendo sacos. Bueno, pues aquí estamos, al lado de nuestro raptor, mocoso, le llamamos, porque parece un moco grande. Bueno, a ver, cómo rebufa. Pues dejamos la casa aquí, que está vacía, solo tiene el saco y una hoguera. Vamos a repasar. Estamos a nivel 10, tenemos 15 puntos. Tenemos 15 puntos. Pues mira, vamos a hacer la cama ya y la dejamos puesta. Y si no recuerdo mal, esta silla de aquí es la del Raptor ya. Yo creo que sí. Y ahí ya no podremos hacer el arco y la flecha. Ya no tendremos problema de si nos quedamos si no. Este es los baúles grandes, los armarios grandes para guardar cosas, que son los que también haremos. Esto es un paracaídas. Los paracaídas van bien en el PvP, porque mucha gente va con las águilas o los pterodáctilos y te cogen y te suben para arriba y te tiran para que te mates. Pero claro, si llevas un paracaídas, pues no te matas. Y va bien por eso. Lo único que son de un solo uso, o sea, tienes que llevar más de uno. Ver, hemos hecho la cama, no, la hemos de esto, pero no la hemos hecho. Y necesitamos madera, touch y piel. Bueno, creo que tenemos de todo. Que dejamos un poco de todo. Mira, piel, me faltará uno de piel, ahí. Ah, pero yo tenía encima. Madera. Me falta más touch. Nos falta más touch, de verdad. Vaya, hombre. Pues nada, vamos a dejar esto que pesara un poco. Toda la fibra aquí y vamos a coger un poco de touch. Todas las frutas que hemos cogido, la podrida, las perlas podemos matar por aquí, que matamos un cangrejo, nos dio perla y aceite. Esto no puede ir aquí. Vamos a coger la carne esta de aquí y el ojo. No podemos. Y así guardamos el aceite. El berry se había dejado aquí, si no, sí, venga, va, pues la guardo. El chitín también lo vamos a guardar, que el chitín será importante luego, ¿vale? Papel. Y esto, bueno. Vamos a coger un poco de touch y así nos hacemos la... ¿Veis que no...? Bueno, claro, que como desconecto y no es un servidor que pasa el tiempo, iba a decir, ¿veis cómo no aparecen los árboles? Pero bueno, eso lo veremos con el tiempo según nos vayamos lejos y tal. Vale, para coger de touch vamos a usar el pico, que se nos va a romper, lo tenemos que reparar. Pero bueno. Bueno, yo creo que con este touch es suficiente, me parece. O sea que vamos a hacer la cama. Venga, un cangrejo salta. Se me ha quedado sin estamina para saltar. Bueno, a ver. Ahí, abre. Yo creo que tenemos de sobra. Ahora la piel. Y la madera. Ah, bueno, la fibra, claro. Vale, pues nos hacemos la cama. Muy bien, la cama hecha. Lo vamos a sustituir este saco por la cama. Esto lo recogemos. Y ahora vamos a poner la cama. Y la cama, no sé si ponerla por aquí. Bueno, la ponemos aquí en el rincón donde estaba el otro. La ajustamos lo máximo. Ahí. Vale, muy bien. Y ahora le vamos a cambiar el nombre, le ponemos otra vez aquí casa para saber que es la cama de casa. Perfecto. Y este saco llevo dos encima, pero creo que uno lo voy a guardar porque es que pesan 10 kilos cada uno, o sea, son 20 kilos y al final vamos justos de peso. Dejar un saco aquí. Y bueno, vamos a guardar la madera. Ay, esto me da rabia que no se terminan de completar. Tienes que poner aquí en el inventario las cosas para poder ponerle el stack completo.
la fibra. Si está lleno el cofre, sí, va intentando meter donde cabe, pero si no, no. Esto lo metemos en el otro. Da igual que estén desordenados ahora estos, porque básicamente tengo pocas cosas. Vale, vale, lo que tenía que reparar es esto. Vale, 5 de touch, 4, 5. Y una madera. ¿Y la piedra? Sí. Una piedra y una de madera. Esto lo reparamos. Estaría bien coger algún arca de estas que cae, algún rayo, porque suelen dar cosas y nos puede dar alguna lanza de metal o algún pico o algún hacha y eso es interesante. He visto en unos vídeos, voy mirando vídeos desde cuando de otra gente y tal, porque aprendes cosas, ¿no? De lo que va haciendo la gente y tal. Ahí hay uno rojo, pero eso es alto nivel. Pero está bien que está cerquita. Bueno, pues he visto en un vídeo que había gente que encontraba armaduras que eran de más. O sea, por ejemplo, la de hierro, si te protege de Armor 100, ¿no? Pues había alguno que había encontrado una que era de 180 y pico de protección. Tenían como el nombre, como estas letras de aquí, las tenían como en verde o en azul. Yo no sé si es un mod o es que en algunos rayos caen armaduras mejores. Eso habría que investigarlo. Esto cuando tengamos un pájaro con silla y podamos ir a buscar rayos de esto, a ver si encontramos alguno así, o es que es algún mod que tienen puesto en algún servidor o... Vale. Bueno, se está haciendo de noche. Vamos a esperar de que se haga de noche. Mientras vamos a coger algunos recursos por aquí. Vamos a coger estas plantas, por ejemplo, para tener la fibra guardada ahí. Bueno, si es que no me para de coger piedra. Iremos a intentar matar bichos para subir nivel rápido. A ver si podemos ya hacer alguna cosa. Lo que podríamos hacer ya es el mortero, por ejemplo. El mortero creo que... No sé si lo tengo aprendido. No, no lo tengo muerto. Pero lo vamos a aprender, porque esto es algo vital, básicamente. Ya veis que necesitaba el mortero. El mortero necesitaba 75 piedras y 15 de piel. Bueno. Y piel. Bueno, aquí mismo teníamos 100. Ya me he dado cuenta. Y esto en 65. Y esto, bueno. Tenemos de todo. Vale, pues tenemos el mortero y ahora lo colocaremos dentro de casa. Vamos a guardar la piel aquí, la fibra, piedra y vamos a dar una fruta. Esto no, una semilla. Paluche. Bueno, tenemos un montón aquí de Nakuepi, que fue lo que la asustamos. Pues nada, el mortero, vamos a ponerlo aquí al lado del fuego mismo. Vale. ¿Ves? Pues aquí solo tenemos para demolerlo y acceder al inventario, ¿no? Podríamos acceder con la F. Esto lo quitamos de aquí. Ya está. Aquí el mortero básicamente, cuando aprendes crafteos, como por ejemplo este Spam Power, pues te aparece aquí para que lo puedas hacer, ¿no? Te pedirá piedra y flint. Que eso va muy bien para hacerse la nevera, que la nevera, no sé, no me acuerdo qué nivel es. Pues la nevera no tiene que estar muy lejos tampoco. Si llegamos a nivel 15, esto es el de esto. Esto es para hacer el fertilizante. Esto ahora mismo son tuberías, creo. Sí. Aquí está, el nivel 20. Creo que es esta la nevera. Nivel 20 hay que subir. Bueno, pues aún queda un poquito. O sea que de momento el Spam Power, pues lo podríamos usar para cocinar, ¿sabes? Para poner en el fuego. Por el momento no es interesante. Pero bueno, el mortero para hacer narcóticos sí que nos irá bien ahora. O sea, este es lo que tendríamos que aprender cuando tengamos puntos. O esperarnos para subir y a ver si podemos coger la silla esta. Que creo que es la del Raptor, creo. Y si es la del Raptor, pues bueno, ya iremos mucho más tranquilos porque podremos escapar si nos viene algo grande o podemos defendernos bien. Contra dientes de sable o otros Raptors o tal. Pues nada, vamos a seguir cogiendo alguna planta por aquí y en cuanto se haga de día vamos a matar bichos. A ver si subimos. Bueno, aquí todo te hace subir experiencia. Coger plantas nos está subiendo la experiencia. Craftear sobre todo.
Hacer narcóticos. Hacer narcóticos sube mucho la experiencia. Pues sueles hacer bastante. Venga, coge plantitas a saco. El pterodáctilo creo que la silla la podemos hacer, pero a nivel más alto, mucho más alto. Creo que era 40 por lo menos. O sea que bueno, ya nos ha ido bien coger el raptor en vez de un pterodáctilo como queríamos. Está ya la zona bastante limpia. Me ha quedado una planta allí. Vaya hombre. Y estas piedras de aquí, que no respanearán, pero las vamos a quitar también. Las que sí que, aunque las cojas, estas piedras del suelo, aunque las cojas, estas sí que respanean, aunque tengas una construcción cerca. Pero estas grandes creo que no. Creo. Pero bueno, ya nos va bien limpiar el sitio para tener espacio. Tenemos muchos animales y tal. Necesitamos coger también bastante flint para luego hacer spam power. El flint va bien luego. Pues como voy, bueno. Vamos a ir dejando cosas allí. Se hace 8 de día, dejamos las cosas y nos vamos a buscar. Vamos a hacer esto. Le ponemos las flechas, que no se nos olvide, que luego nos damos cuenta y morimos. Venga, vamos a poner las frutas. ¿Para qué queremos tantas frutas? Cana podrida. Dejar aquí flint. Esto. Voy a dejar aquí mismo las piedras, da igual. Vale. Tenemos 6 lanzas, aquí tenemos 2 de repuesto y no tenemos ninguna flecha más ni nada. Las 2 narcóticas aquellas las gastamos para el raptor. Al final le tuvimos que dar un puñetazo también. Pero bueno, al final mira, level 24, no está mal. Mira, y nos ha subido a nivel. Según vas haciendo cosas, tú vas fabricando y también le vas dando un porcentaje de experiencia a tus animales. Pues el raptor, pues no sé qué hacerle, si subirle más estamina al principio. Yo creo que sí. Para que se nos tarde más en cansarse. Vamos a dejarlo así. Y bueno, ahí se va a quedar. Estaba en modo. Está en pasivo. Lo vamos a dejar en neutral para que se quede solo en casa. Si algo le ataca, que se defienda, ¿sabes? Por lo menos que tenga una oportunidad. Vale, lo dejamos así, ¿ves? Está en neutral. Y a ver si nos pone algún huevo, que sembra. Pues nada, vamos a ver si matamos a algunos animales por ahí. A ver si tenemos suerte, no es nada grande que nos mata a nosotros. Las tortugas por aquí son fáciles de matar porque son muy propensas a quedarse bloqueadas con las palmeras. Entonces las pueden matar fácil. No sé qué nivel era esa tortuga, vamos a probar. Aquí había una, ¿no? Se ha ido nadando para allá. Tortuga. Está ahí enfrente. Y no hay ninguna. Mira, aquí hay una. ¿Qué nivel es? 13. Corre, corre, que te da la tortuga. Vamos para allí. Ya, seguro que ya veréis que se queda en algunas palmeras. Seguro se queda. Hostia, estoy cansado. Bueno, aún cansado corro más que la tortuga. Ya veréis como si paso por aquí en medio, seguro que se queda. No sé, ahora va a dar el rodeito. Que aún estoy aquí. Con esa nos ha quedado. Pero yo creo que ahora aquí. Vente, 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 estoy aquí. No se queda, no sé qué quiere quedar ahora, me quiere dejar mal.
Venga, ven, tortuga. No, pues no se quiere quedar. Ay, no me pegues. Pues igual han arreglado algo de esto. Venga, ven. Pues mira, ¿ves? Se quedó. Uy, para que se ha dado la vuelta. Epa. Joder, se me rompen todas las lanzas. ¿Lo veis? Mira, al final 3 lanzas. ¡Ey! Me pega otro papá. Al final se ha quedado manchado. Y ahora he tardado, normalmente es que se quedan con la primera. Eso lo tenían que arreglar. Pero bueno, ha estado bien. Bueno, nos falta aquí, tenemos que ir más rápido matando porque si no, no vamos a subir nunca. ¿El tío de allí qué es? Ah, no, es un parasaurio. No creía que era un raptor, no. Por allí teníamos un... Claro, ahí está el carnotauro aquel. Un carnotauro también sería la hostia poder domesticarlo ya. Pero ese la silla vamos a tardar más. Y la silla esa no se craftea normal, con los crafteos que tenemos aquí. Necesitas el Smithy, como una mesa de crafteo. Esa no sé en qué nivel la conseguimos. No creo que falte demasiado tampoco, será en el nivel 20 también. Aquí es, 25. Hasta el 25 nada. Bueno. ¿Esta qué nivel es? 13. Vamos a darle. Vente, tortuga. Vente para las palmeras. Bueno, esto dices, es trampa, ¿no? Ponerte aquí que se quede bugueada entre las palmeras. Pero bueno, en la vida real, si te encuentras un bicho así más grande que tú, haces lo imposible, ¿no? Pues matarlo y que no te dé. El bicho tampoco supongo que sería tan inteligente como para... Uepa. Ya quédate. Uy, que me acerco mucho. Ahí se ha quedado. Venga. Vamos a matar tortugas, por lo menos. Algo matamos. Ya, este no se me ha roto lanza y con el otro se me han roto 3. Vamos. Vale, con el hacha. A ver si le damos más piel. Queratina, queratina. Las tortugas es lo que le daban queratina. Antes la gente iba desesperada buscando tortugas para conseguir queratina y hacer cemento. Pero como también se puede hacer con chitín y han puesto muchos bichos que dan chitín, como las hormigas, las libélulas, los cangrejos esos, pues ya todo el mundo pasa de las tortugas, básicamente. Este es un parasaurio. Este es de la silla de las primeras, pero es un bicho herbívoro inútil. Este ni te ataca, este sale corriendo. Este sale corriendo. Y este se va a tirar, vamos, al agua y a donde sea necesario para escapar. No te escapes, no te escapes. Vale, lo hemos matado. Bueno, algo de experiencia nos da. Danos piel también. Muy bien, venga. Pues más bichos, vamos a por más. A este no lo voy a dar, por supuesto, porque no tengo capacidad ahora de matarlo. El carnotauro estaba ahí arriba. Me puedo arriesgar con el carnotauro, pero no sé yo. Yo creo que depende del nivel que sea, nos puede hacer jugar una mala pasada. Pero estaba ahí arriba. Algo de carne. Empieza a estar hambriento. Estaba por ahí arriba, ¿no? Sigue por ahí. Míralo. ¿Creéis que le podemos acercar con el arco desde aquí? Demasiado arriba quizá. No veo dónde cae. No. Y yo creo que está atrapado entre dos rocas, dos árboles.
Vamos a mirar, no vamos a arriesgar. Si morimos, pues ahora tenemos la cama, o sea, podemos respawnear cerca. Lo único malo es que nos pille otro bicho por aquí por detrás, un diente de sable o algo. Tampoco lo descarto. Vamos a asomarnos con cuidado. Por ahí escucho un dilo. Míralo, está atrapado. Está atrapado. A que lo tameamos, a que lo tameneamos. A puñetazos, es que a puñetazos igual nos da. Bueno, vamos a probarlo. Como rompamos el árbol lo hemos cagado. Vamos a recuperar vida. Vamos, veo que voy a romper el árbol. Mierda, he comido carne cruda cuando estoy bajo de vida. Fantástico. Tenemos carne para darle. Que va a ser difícil dormir la puñetaza. Vale, yo soy muy listo también. Vamos a coger piedras. Y con las piedras... No, espera, que no hay piedras. Con las piedras lo dormimos. A Pedro. Que llevamos el tirachinas encima. Con el hacha sacamos más piedra. Vamos a intentar romper de aquí. A ver cuánto sacamos. Sí. Bueno, vamos a ir tirándole para no cargarnos de peso por si acaso. Vale, le doy al árbol. Leche. La cabeza mejor. La cabeza siempre se duermen antes, en teoría. Un punto como más débil. Pues mira, vamos a tener ya un carnotauro también ahí. O si lo conseguimos, si no nos ataca nada, claro. Porque estoy viendo que lo vamos a estar tameando y va a venir alguien y se lo va a comer. Ya, lleva ahí 2 cuernos ahí. La verdad es que es un poquito feo este bicho. Ya veréis las manos ahí súper pequeñas. Te da una piedra, tío. Joder, chica, aguanta. Pues nada, chicos, te voy a coger más piedra para darte. Piedras. Sí, no, piedras. Ahora quiero piedra, va. Que no quiero a ver si que no se recupere la vida o lo que sea, ¿sabes? Al final lo mataremos, ya verás. Pero si tiene flecha narcótica. Uy, le dan todos los dientes. Mira, tiene la boca ya que me tan dentista luego. Hago un poco de pausa por si no sé bien las piedras y también tarda un poco en subir el topor. Mira, se ha dormido. Se durmió. Voy a ponerle aquí carne. Y perfecto, porque no tenemos narcóticos, como no. Y es level 15. A ver con cuánto nos sube. Pero bueno, no tenemos narcóticos, pues los cogemos por aquí en un momento, porque está lleno de plantas. Lo único malo es que por aquí no me gusta moverlo. El bambú este es muy bueno también para coger fibra. Coge mucha fibra de bambú. Para coger fibra, no sé si lo comenté, me tienen una hoz de hierro para poder coger fibra. Es una herramienta que solo coge fibra. Ni ataca, ni hace nada a los bichos, ni nada. Solo coge fibra. Pero bueno, interesante, está bien que la metéis, Es verde así, rollo dinosaurio, como a mí me gusta. No me gustan ahí de colorines, ni... Me dices, uno blanco está chulo, todo el mundo quiere los dinosaurios blancos, pero bueno. Vamos a darle un par de narcóticos. Y a ver si sube. Lo que no quiero que venga nadie por aquí. Estoy viendo que antes de que termine va a venir algo, ya veréis.
Si me muevo mucho por aquí, también lo que me van a salir son hormigas o libélulas o algo, y me van a empezar a molestar un poco. Que las hormigas siempre vienen en manada, vienen las soldados, que son las que vuelan y te vienen por tierra y te vienen a lo mejor... A mí me han llegado a venir 10 juntas y no te pasa nada. Si vas en un dinosaurio, nada, te las comes en un momento. Pero si vas a pata, hostia, te pueden hacer daño. O te pueden matar fácilmente, vaya. Ahí le dan un bocado a la comida. A ver cuánto sube. No creo que tarde mucho, ¿eh? Yo calculo que como lo que tardamos en el Raptor, más o menos, pues más o menos en el mismo nivel y tampoco es que sea un bicho excesivamente mucho más alto. Bueno, igual tarda un poquito, ¿eh? Bueno, vamos a comer nosotros también aquí frutas para subirnos la comida a nosotros. Ya que hacemos huecos. Esta se la podríamos dar para bajarle la comida, pero como no tengo mucho narcótico y no sé lo que va a tardar, igual no es buena idea. Pues tenemos que coger mucho narcótico. No sé si nos dará tiempo de ir a casa y volver. ¿Creéis que sí? ¿Lo intentamos? Todo aquí hay un salto muy grande. Vamos a ir a casa por las narcoberries que tenemos. Por lo menos lo intentamos. Y eso que nos ahorramos, vamos a ir dándole la E, vamos a ir cogiendo de aquí a allí. A verás como ahora nos sale algún bicho por aquí mientras volvemos o algo. Y nos van a entretener y se nos va a despertar. No te canses, va, respira, respira. Ahí, respira. Venga, vamos hombre cangrejo, corre. Tener un carnotauro, luego poner la silla ya, entonces el juego ya empieza a ser sencillo. Sencillo en cuanto a que no tenemos problemas por ir a la montaña, ¿sabes? Aunque bueno, siempre te pueden matar, evidentemente. No me jodas, ¿veis lo que os he dicho? Que aparece un saco aquí. Algo en su padre. Y me pongo el tirachina en vez del arco. Vale, tiene bastante sangre ya, eso quiere decir que morirá en breve. Uy, que me muero. Bueno, pues, y tan en breve. Level 6. Pues por aquí aparecen sacos, hay que tener cuidado, ¿veis? Porque si hubiera atacado al raptor, no sé yo, ¿eh? No tiene inventario. Vamos a despellejarlo y nos vamos corriendo. Si es que dicho y hecho, ¿eh? Me alejo un poco y aparece aquí un sarco. Bueno, pues le damos a poner picos en la rota. Vamos a repararla mientras lo terminamos romper. Mira, una prime, perfecto. A ver si nos da tiempo sin que se ponga mala para dársela a aquel. Venga, venga, los narcóticos. Estaban en este, creo. 90. Bueno, no. Que como tenemos adaptado medio rápido, le baja mucho más rápido el torpor que si estuviese normal, ¿sabes? Le vas a dejar una velocidad más rápida. Entonces, no te puedes separar demasiado. Aunque bueno, este como era grande, tenía 600 y pico de torpor, nos aguanta unos minutos, o sea, tranquilamente. A ver si de aquí a allí no nos encontramos a alguien que nos incordie. Venga, descansa, que no me quiero quedar sin esta mina. Vaya tela, anda que nos ha salido ahí el sarco en la puerta de casa, básicamente. Vamos a hacer que no vaya. Se ha pegado por aquí, por si hay algún animal allí más a la izquierda que no nos detecte. Vaya lagazo me acaba de pegar. No sé por qué.
prime, que es... Mira, hemos cogido unos cuantos narcóticos. Vamos a comer. Vamos a darle narcóticos. Pues nada, no le ha bajado mucho, o sea, podríamos haber aguantado bastante tiempo. A ver, cuando baje a 50, a 2550 son unos 50 de comida, lo que cuando él le pega el bocado se comerá la prime y con la prime le subirá. Vale, estas 3. A ver cuánto le sube. Vamos a darle estas 5. Le baja el torpor. Se despertará un poco, pero le bajará la comida un poco más rápido. Y a ver si come antes. Vamos a darle el mismo número, 5, para que esto va a recuperar. Y así también con estas también te hace bajar más rápido. Pues va a tardar un poquito este. Yo creo que sí, que nos va a tardar un poquito. No le baja tan rápido como me esperaba. Más o menos era como el Raptor de nivel. Nivel más 7, o sea, también nivel 22, 23 nos acabará más o menos. Sí, joder. Venga, le falta nada para comer. Venga, a darle 4. 5, va. Y aún no, yo creo que igual nos faltan narcóticos, Que mira, nos ha venido bien el saco por conseguir la carne esta primigenia. Con estas carnes también se pueden cocinar y te dura más tiempo, ¿no? Si te haces aquí una hoguera al lado del bicho y vas consiguiendo carne, matando de esos los brontosaurios esos grandes o bichos que te den. Mira la comida, mira, la ha subido bastante. Esta la ha subido bastante, ¿veis? Lo suyo es conseguir todo el rato tener el rato, por ejemplo, con la silla e ir a matar bichos para que no te imprime. Y esto, lo suyo es hacerse una hoguera y cocinarlas. Porque si consiguen muchas, aunque estén aquí dentro, se ponen malas en poco tiempo. Y las cocinas, las metes en una nevera, te aguantan tiempo. Y tienes unas cuantas y se las pones todas de golpe y venga que comas, ¿sabes? Y le vas bajando el hambre. Bueno, la táctica es eso, ir jugando con las vallas blancas y las vallas negras, ¿no? Con estimulantes o con narcóticos, en el caso de que los hagas, ¿no? Con las vallas. Y es jugando con eso para ir bajándole el hambre lo más rápido posible. Y entonces que coma más rápido. Pero bueno. Vamos a darle esta carne también. Vamos a comer nosotros. Y bueno, con la tontería ya llevamos 30 minutos, 33 de capítulo, 34. Bueno, hoy no tengo prisa y bueno, igual los hago un poquito más largo, de 45 minutos o así. Si puedo acabar este, pues grabaré otro. Mira, una semilla de narcoberry nos ha dado esta planta. Para poder luego hacer un huerto y plantarlas y no tener que ir a buscar, sino tenerlas allí. En las macetas grandes pues suelen salir, cuando pasa el tiempo, unas 300, ¿no? Y de ahí ya no salen más. Las coges y vuelven a ir creciendo poco a poco, ¿sabes? Está muy bien lo de los huertos, la verdad. En otro capítulo por allí a lo lejos había un Rex, que seguro que sigue estando por ahí, ya no creáis que se ha ido muy lejos. Las narcoberry, si tú te las comes, a tu torpor también te va a subir, ¿no? Te puedes quedar inconsciente. Pero las semillas no, y las semillas también te alimentan, ¿sabes? Las semillas te las puedes comer tranquilamente, que no te sube el torpor, ¿ves? Si yo veo mi inventario, el torpor lo sigo teniendo. Me he comido una y sigue dando a 0. Estas, si me dejase algo, pues si me las como, me bajaría el torpor. Pero con las semillas no pasa nada, te las puedes comer tranquilamente, que no... Tengo ganas ya de subir para poder hacer flechas e ir más tranquilo con flechas. Ahora tenemos bastantes, tenemos 35, pero en breve
nos ataca algo y entre las que desperdiciamos fallando y las que se pierden. Ahí, a darle. Venga. Se está bajando muy lento la comida. Pero bueno. Voy a coger unos pocos más. Es que no me quiero alejar porque si igual hay algún bicho cerca que no nos ha detectado, te mueves y te detecta y viene y te la lía. Ahí, narcótico. Vale, 4. No, mira, no se nos vaya a hacer espacio más que nada. Tengo la cantimplora vacía, pero bueno, la paya me va dando agua también. Pues está subiendo lento, lo suyo sería conseguir alguna prime más. Pero es que así, sin dinosaurio es difícil. Un estego podríamos matar, si hubiese algún estego por aquí, esos de las colas que tienen picho. Pero bueno. Las palmeras que crecen en las piedras, ¿no? Los bambú, no veas. Bambú de roca que son. Y no se pueden coger, esto sí. En cualquier momento aquí nos va a aparecer un diente de sable, es que lo estoy viendo. Pero bueno, es que estando ahí atrapado entre los árboles y tal, era una oportunidad única para cogerlo. O sea, la supervivencia de estas oportunidades no se pueden desperdiciar. Porque esto nos va a salvar la vida más de una ocasión. Vamos a la fruta. Y mira, con la tontería, mira, hemos cogido un montón de fibra que nos irá de perlas luego. Un 93% de efectividad. Buah. Estar aquí en el bosque no me gusta nada. Recordar que en el capítulo, en el anterior o el otro, no recuerdo cuál, matamos un escorpión, pero cuando tameamos el raptor. Pero había otro, y no sé si es que lo mató algún bicho o algo, pero hostia, que susto. Mira, llueve, perfecto. Podemos llenar la cantimplora, por si acaso. Lo que vamos a poner, y si luego nos vamos, pues nos vamos, pero vamos a poner un saco, por si lo que pueda pasar. Que nunca me acuerdo poner los sacos y... Bueno, ahí va. Va a tardar un poquito, ¿eh? Yo creo que por lo menos 10 minutos más, tranquilamente. Suerte que teníamos allí las 90... No, creo que eran 90 narcoberry de estas en el cofre, si no... Pero bueno, podemos bajar a la zona de abajo que es más tranquila, a coger plantas, pero lo que pasa es que no lo quiero dejar solo. Pues si viene algo, prefiero que me ataque, intentar llevármelo de aquí. Me tiraría por el acantilado si es necesario. Y que no se lo coma. Ah, una solo cogido. Bueno, yo creo que serán suficientes. Estas las vamos a meter. Vamos a...
que no quiero arriesgarme a quedarme luego sin Nacoberry. Bueno, si va a estar mala, cogemos una cerveza. Que le baje el hambre un poco más rápido. Le damos otra cerveza. Vamos a beber, ya que está lloviendo. Veremos si vuelve a llenar. Estamos a tope de comida, a tope de agua, estamos perfectos ahora. Vale, 6. Cuando se las coma le damos de estas, que le vaya bajando más rápido esto. Y ahora mismo vuelve a pegarlo todo cada carne. Cuando llega a 50. Ahora nos subirá aquí hasta 600 casi, vale. Le vamos a dar de estas. Que se acelera. No es demasiado, pero se acelera. Ya acaba de comer carne. Vale, 4. Bueno, ya lo tenemos por la mitad. Bueno. Vale, las 4 de estas. Se acelere y le baje la comida. ¿Se desperdician mucho en Nacoberries así? Sí, porque si no le vas dando de las blancas, pues te va a aguantar más, ¿no? No va a necesitar tantas Nacoberries, pero bueno, casi es más rápido el tameo. ¿Coge? ¿No coges el bambú? Venga, hombre. No hay que hacer caso. Que, mira, las plantas crecen en las rocas también. Como podéis ver, es el bambú de roca. Sí, sí que se coge este. El bambú da mucha fibra, tío. Yo no quiero tanta fibra, quiero una Nacoberries ahora mismo. Venga. Nacoberries, quiero Nacoberries. Mira, este bambú narcótico. El bambú narcótico. Estoy en el bosque y estoy escuchando ruido yo solo y me acojono, ¿sabes? A mí me da igual que me maten, pero lo que no me da igual es tener un bicho, llevar un rato tameando un dinosaurio y que venga algo y te lo mate cuando te falta poco. Bueno, cogió 7. Vale, 4. Como vamos cogiendo fruta, nos vamos comiendo y así vamos subiendo de golpe. Venga, come, grandullón. Chulo el acantilado este. Esta zona es muy bonita. Ha parado de llover. Veremos que no aparezca nada indeseado. Bueno, pues yo creo que el capítulo lo vamos a dejar por aquí. Bueno, el capítulo, voy a parar de grabar este capítulo. Lo dejaré por aquí. Y continuamos, nada. Para mí será dentro de 5 segundos y para vosotros pues cuando se suba el vídeo. Vamos a hacer una esta con el bicho tameándolo. Una miniatura para el capítulo. Ahí está. Y nada, pues lo dejo aquí y volvemos ya ahora en un segundo. Hasta luego. Encima, pero creo que uno lo voy a guardar porque es que pesan 10 kilos cada uno, o sea, son 20 kilos y al final vamos justos de peso. Dejar un saco aquí. Y bueno, vamos a guardar la madera. Esto me da rabia que no se terminan de completar. Tienes que poner aquí en el inventario las cosas para poder ponerle el stack completo. La fibra. Si está lleno el cofre, sí, va intentando meter donde cabe, pero si no, no. Esto lo metemos en el otro. Da igual que estén desordenados ahora estos porque básicamente tengo pocas cosas. Vale,
Vale, lo que tenía que reparar es esto. Vale, 5 de touch, 1, 2, 3, 4, 5. Y una madera. ¿Y la piedra? Sí. Una piedra y una de madera. Esto lo reparamos. Estaría bien coger algún arca de estas que cae, algún rayo, porque suelen dar cosas y nos puede dar alguna lanza de metal o algún pico o algún hacha y eso es interesante. He visto en unos vídeos, voy mirando vídeos desde cuando de otra gente y tal, porque aprendes cosas, ¿no? De lo que va haciendo la gente y tal. Ahí hay uno rojo, pero eso es alto nivel. Pero está bien que está cerquita. Bueno, pues he visto en un vídeo que había gente que encontraba armaduras que eran de más. O sea, por ejemplo, la de hierro, si te protege de armadura, quedabas bien en el PvP, porque mucha gente va con las águilas o los pterodáctilos y te cogen y te suben para arriba y te tiran para que te mates. Pero claro, si llevas un paracaídas, pues no te matas. Y va bien por eso. Lo único que son de un solo uso, o sea, tienes que llevar más de uno. A ver, hemos hecho la cama. No, la hemos de esto, pero no la hemos hecho. Y necesitamos madera, touch y piel. Bueno, creo que tenemos de todo. Que dejamos un poco de todo. Mira, piel, me faltará uno de piel. Ahí. Ah, pero yo tenía encima. Madera. Nos falta más touch. Nos falta más touch, de verdad. Vaya, hombre. Pues nada, vamos a dejar esto que pesara un poco. Dejar toda la fibra aquí. Y vamos a coger un poco de touch. Vamos, todas las frutas que hemos cogido. La podrida. Las perlas podemos matar por aquí. Que matamos un cangrejo, nos dio perla y aceite. Esto no puede ir aquí. Vamos a coger la carne esta. De aquí y el ojo. No podemos. Y así guardamos el aceite. El berry se había dejado aquí. Si no, sí, venga, va, pues la guardo. El chitín también lo vamos a guardar. Que el chitín será importante luego, ¿vale? Papel. Y esto, bueno. Vamos a coger un poco de touch y así nos hacemos la... ¿Veis que no...? Bueno, claro, que como desconecto y no por 100, ¿no? Pues había alguno que había encontrado una que era de 180 y pico de protección. Tenían como el nombre, como estas letras de aquí, las tenían como en verde o en azul. Yo no sé si es un mod o es que en algunos rayos caen armaduras mejores. Eso habría que investigarlo. Esto cuando tengamos un pájaro con silla y podamos ir a buscar rayos de estos, a ver si encontramos alguno así, o es que es algún mod que tienen puesto en algún servidor, o... Vale. Bueno, se está haciendo de noche. Vamos a esperar de que se haga de noche. Mientras vamos a coger algunos recursos por aquí. Vamos a coger estas plantas, por ejemplo, para tener la fibra guardada ahí. Bueno, si es que no me para de coger piedra. Y iremos a intentar matar bichos para subir nivel rápido. A ver si podemos ya hacer alguna cosa. Lo que podríamos hacer ya es el mortero, por ejemplo. El mortero creo que... No sé si lo tengo aprendido. No, no lo tengo muerto. Ah, pero lo vamos a aprender, porque esto es algo vital, básicamente. Ya veis que necesitaba el mortero. El mortero necesitaba 75 piedras y 15 de piel. Bueno. Y piel... Bueno, aquí mismo teníamos 100. Entonces me he dado cuenta. Y esto en 65. Y esto... Bueno. Tenemos de todo. Pues no es un servidor que pasa el tiempo. Iba a decir, ¿ves cómo no aparecen los árboles? Pero bueno, eso lo veremos con el tiempo según nos vayamos lejos y tal. Vale, para coger de touch vamos a usar el pico, que se nos va a romper. Lo tenemos que reparar. Pero bueno. Bueno, yo creo que con este touch es suficiente, me parece. O sea que... Vamos a hacer la cama. Venga, un cangrejo salta. Me ha quedado sin estamina para saltar. Bueno, a ver. Ahí, abre. Yo creo que tenemos de sobra. Ahora la piel. Y la madera. Ah, bueno, la fibra, claro. Vale, pues nos hacemos la cama. Muy bien, la cama
vamos a sustituir este saco por la cama. Esto lo recogemos y ahora vamos a poner la cama. Y la cama, no sé si ponerla por aquí. Bueno, la ponemos aquí en el rincón donde estaba el otro. La ajustamos lo máximo. Ahí. Vale, muy bien. Y ahora le vamos a cambiar el nombre, le ponemos otra vez aquí casa para saber que es la cama de casa. Perfecto. Y este saco llevo dos encima. Hola, ¿qué tal? Estamos aquí en otro vídeo de Ark por las aventuras del hombre cangrejo. Vamos a entrar y les lo dejamos que habíamos tameado un raptor. Bueno, de momento el raptor se quedará en casa hasta que podamos hacer la silla. El objetivo de hoy, a ver si podemos subir a nivel 15. Si podemos subir a 15 y quizá ya notar la silla del raptor, si no recuerdo mal. Y bueno, y cosa importante es empezar a craftear ya el mortero y alguna cosa para dentro de casa ya. Si podemos hacer la cama, también sería interesante. Por eso, si morimos varias veces, no tenemos que estar haciendo sacos. Bueno, pues aquí estamos, al lado de nuestro raptor, mocoso, le llamamos, porque parece un moco grande. Bueno, a ver, cómo rebufa. Pues dejamos la casa aquí, que está vacía, solo tiene el saco y una hoguera. Vamos a repasar. Estamos a nivel 10, tenemos 15 puntos. Tenemos 15 puntos. Pues mira, vamos a hacer la cama ya y la dejamos puesta. Y si no recuerdo mal, esta silla de aquí es la del raptor ya. Yo creo que sí. Y ahí ya nos podemos hacer el arco y la flecha. Ya no tendremos problemas de si nos quedamos si no. Este es los baúles grandes, los armarios grandes para guardar cosas, que son los que también haremos. Esto es un paracaídas.